Diyos marhay na aga po, giraray sa Indogabos, mga tugang. Ngunyan po, nasa ikalimang Domingo na po kita kan ordinaryong panahon. Ang liturhiya ngunya na Domingo, nangangapodan na kita mabuhay sa karahayan, asin makapagtaon in marhay na padara, tanganing kita man makahiras kan liwanag na minamawot kan kagurangnan, na padagos na naglalaad sa satuyang araw-aldaw na pamuhay-buhay. Ang makakaibahan po niya to sa pagselebrar kan banal na misa, iyo po ang satuyang ginagalangan na kura paroko, si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Matindog na po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang paghisumaro ka na Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ngunyan na Domingo sa paagikan Ebanghelyo, pinapagirumdom sa sato liwat na kita mga asin na nagtataon ng lasa sa kinaban, asin mga ilaw na magdadara ng inspirasyon sa satuyang kapwa, tangani na sinda madara sa mga madara sa kaisipan mapapadapit sa kalangitan na iyo ang direksyon kan sa tuyang buhay. Ngunyan po sa satuyang Santa Misa, sa tuya man masasaksihan ang pag-instalar o pagnumbra sa SKK Core Group Team kan sa tuyang parokya, sila ang mag-a-assister sa tuyang mga komunidad sa pagmukna kan pangaturugan kan simbahan na magkaigwa kan mga saradit na Kristiyanong komunidad na iyo ang bagong paagi kan pagiging simbahan. Matugang akontaan sa tang makasalan, tangan ni magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri. Sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen. Sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak mandugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasaalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kagurang na mahera ka, kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat at tuninungan sa mga taong marahayang buon. Inoong mamika, rinarokyaw mika, pinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika, ulikan, dakulang mo, kamurawayan, tulaw na Diyos, aden gamit nun, isama makaraan. Nagurang ng aking bugtong Jesucristo, nagurang na Diyos, Cordero kang Diyos,
ikasanaan, banal, ikasanaan, kaguranan, ikasanaan, urog, galang ka. Yesu Kristo kaima, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami, bantayan mo ang sa imong pamilya, sa danay na kaimbudan, tanganing ang nagsasarig sa paglaom sana, sa grasyang langit nun, sa imong pag-ampon, danay na pakusugon, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ipinapahayag ni Propeta Isaías na mamamatean niya to ang presensya kan kagurangnan kung kita naghihingoa na makapaglingkod sa mga nangangaipo. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Olay kan kagurangnan, bakong pagbaak ini kan sa imong tinapay, para sa nagugutom, asin pagpadagos kan mga dukha na mayong harong. Kung may mahiling kang huba, tahubi siya, asin ang sa diri mong laman, daimo pagtaguan. Dangan, masubang siring sa umagahon ang sa imong liwanag. Asin ang sa imong kaumayan, tulos masupang. Malakaw sa atubang mo, ang sa imong kasuripotan, ang kamurawayan kan kagurangnan, masunod sa imong likodan. Dangan maapod ka, asin ang kagurangnan masimbag. Maarang ka, asin siya masabi, uya ako. Kung halion mo sa tahaw mo ang sakal, ang pagtuldo kan muro, asin ang pagtaram nindaing data, kung tawan mo nin tinapay, ang nagugutom, asin ang kalag na nagtitios, basugon, masirang sa diklom, ang sa imong ilaw, asin ang sa imong dulom, magiging siring sa kaudtuhan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa kadikluman ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa kadikluman ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sa diklom minasirang ilaw para sa mga matanos. Maugay, mahihirakon, asin suripot. Marhay ang tawong maugay, asin nagpapasubli. Ginigibo niya ang mga katungdan sa mga katanosan. Sa kadikluman ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Sagkod pa man, dai siya matatanyog. Para sa daing sagkod na paggirumdom, ang suripot. Ang sumbong na maraot, dai niya katatakutan. Pusog ang sa iyang puso, nagsasarig sa kagurangnan. Sa kadikluman ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Pinapamugtak ang sa iyang puso, dai siya matatakot. Sagkod na mahiling niya, nadaog ang sa iyang mga kaiwal. Bulanos na minatao sa mga daing sukat. Ang sa iyang kasuripotan, danay sagkod paman. Sa kadikluman ang liwanag nagbangraw sa mga matanos. Para kay San Pablo, mahalagang marhay ang tunay na pagsaksi na bako lang sa tataramon. Ipinapasabot niya sa to ang mensahe
na magsarig sa kapangyarihan kan Diyos. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Ako ngani, pagdalaw ko sa Indo, mga tugang, nag-abot dair irinurukyaw ang misteryo kan Diyos sa halangkaw na tataramon o kadunongan. Tamayo akong binuot aramon hali sa Indo. Kundi si Jesucristo, asin ining ipinako sa krus. Sa kaluyahan, pagkatakot, asin makuring pagtakig, nagpasiring ako sa Indo. Asin ang tataramon sa kaharubay ko, bako sa makatutubod na mga tataramon nin kadunongan, kundi sa patotoo kan Espiritu asin kapangyarihan. Tanganing ang sa Indong pagtubod, dai mapatugmad sa kadunongan nin mga tao, kundi sa kapangyarihan kan Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. An pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa sayang mga disipulos, "Kamo an asin kandaga, alagad kun an asin magtabang. Paano niya yan mapapaasgad? Mayo na iyan kamanungdanan, kundi itapok sa luwas, asin timak-timakan nin mga tao. Kamo an ilaw, kan kinaban. Dai maitatago ang syudad na yaon sa ibabaw nin bukid. Dai sinusuluan ang lampara, asin ibinubugtak sa irarom kan takadan, kundi sa talagang bugtakan. Tanganing magliwanag sa gabos na yaon sa harong. Siring magliwanag ang senong ilaw sa atubang kan mga tao. Mahiling ninda an mga magayon nindong gibo, asin pamurawayon an ama nindong yaon sa langit. An maray na bareta kan satong kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gapos.
Diyos maray na ramrag po kaninyo ngamin. Usually pag alas 8 po, medyo pano ang simbahan. Pero ngunyan po, garo may mga bakanting tukawan. Siguro puyat po dahil sa prex na ginibukas subanggi. Maringani ta, maski may nag-uruling matanga o banggi na, raya ang pamanggiraray ngunyan. Ngunyan na alaw po, mahalaga po ang alaw na ini para sa tuyang parokya dahil ngunyan po sa tuyang i-installan ini sa tong mga tugang na magkukumpwesto kang SKK o Saradit na Kristiyanong Komunidad Court Team digdi sa tuyang parokya. Kasuod ma po pinagselebrar sa Naga an SKK Day. Aldaw kang Saradit na Kristiyanong Komunidad bilang pagrumdom sa kapistahan ni San Pedro Bautista. Asin, pinagmauot niya to na gibuhon ang selebrasyon na iyan, ngunyan na aldaw. Asin, ini pong sa tuyang mga tugang, dahil nagpupuon po kita sa Santa Barbara, saka mapuon po kita sa San Jose. Actually, dahil man kita talaga nagpupuon, kundi ining pagtiripon ngunyan niya to liwat formal na pagpamidbid sa Indo na naghihinguha kita na magkaigwa kang BEC o Basic Ecclesial Communities dahil iyan po ang paagi, susog kang mga katukdoan kang simbahan, kang banal na kasuratan sa magpagiging relevant kan ebanghelyo o kang tataramunin mahal na Diyos sa satuyang tahaw maski sa modernong panahon pong ini. Siguro po sa indong harong mahilig na kamo o tuod na kamo kang kung may basura, hinihiwalay ang bulok sa kadain na bubulok. Ang mga basura na nalalapa, as in day nalalapa. Di kung gayo pamilyar kang ikatulo, basta duwa sa na, simple sa ng segregation, nabubulok, di nabubulok. Sana po dahil man i-apply yan sa tao. Ta kung i-apply sa tao, baka mas dakol, mapapanutulos itong nabubulok. Nabubulok. Dahil tano ta nabubulok? Dahil nabubulok sa kasalan, sa karatan. Dahil daw po kita nahahadit na baka pwede niya itong isipon na nabubulok na ang satuyang kinaban, nabubulok na ang satong nasyon, nabubulok na ang satuyang komunidad. Kung i-English na po ang nabubulok, ano po sa English yan? Nakukurap, corruption po, corruption, talamak, ang corruption. Mamundong sabihon, pero yan po ang katotohanan. Dahil ang corruption, nagpupuon sa taas, kang gobyerno. Mayo pong makakanigar po kayan. Corruption is really rampant. Dito kita namumundo po kayan na nakakababa ning buot na silinalauman ta na dapat magpanginot kan karahayan sa kinaaban, nabubulok na, nakukurap. So, pag abot di sa daga, garo, masabi kita, sistema na, o kaya, yun na talaga yan, may nakitang magiginibo. Yun po. Pero bilang Kristiyano, pangapudan ning satuyang kagurangnan na bako niyang kaubutan ang kabulukan o ang korupsyon. Kabutan niya na kita magdanay
bilang sa iyang mga aki. Kaya nga sa Ebanghelyo po, ang sabi ni Jesus sa sayang mga disipulos, kamuan mga asin, kandaga. Kamo ang mga asin, kandaga. Ang asin po, simbolo kang eternity. Daing sagkod na buhay. Yan po ang asin. Dapat ma-preserve ang biyaya, ang grasya na inako niya to kang kita binunyagan, asin ining asin na ining grasyang ini dapat magdanay sagkod pa man, maski kita magadan, yaon ang preservative, napipreserve kita. Kailang sa katotohanan, kadaklan sa to, daiman busy sa mga bagay, mapapadapit sa buhay na daing kasagkuran. Masabi kita, anong pakiaram ko sa buhay na daing kasagkuran? An iisipon ta, an importante sa kuya, ining presente, kung ano ang kasakuyang kakakanon, ano ang sakuyang ikakabuhay, regardless kung ang sa imong ginagamit o sa imong paagi, bakong sa matanos na paagi, dalan po yan ng kagadanan. Pag sinegregate kita, mabibilang kita sa nabubulok. Mayong preservative, mayong grasya, mayong bagay na pwedeng magsabi sa tuya, pwede kita sa kalangitan. Intact ang grasya na inako ning na nyato. Oh? Kaya maski mga saradit na bagay, pwede pong magdara sa tuya sa kapahamakan, sa korupsyon. Pero bako po yan ang kabutanin mahal na Diyos. Dapat kamo maging asin. Sa mga paraluto, mahalaga ang asin. Tangan, kung mayo ka mo ning ref, ka mga panahon mayo ning ref, kaya puan ibaabad mo yan sa asin, ang karne o sira. Otherwise, mabubulok yan. Preservative, napakahalaga. No? Kung magbakal po ka mo ning magbakal ka mo ning anong paborito tang panira pagkaaga, hali sa balatan, ning ligate, no? Masabi ka duman sa binabakalan mo sa balatan, ini po para uso mi. Kaya dahil mo sa napakasubrahan asin. Pero pag nabakal mo itong pangdara sa Manila o sa harayong lugar, iyan si maaskad. Tano ta maaskad? Tanganing maghaloy ang buhay. Dahil tulos malapa. So, pang-transport yan. Kaya dakul po ang asin kayan. As preservative. Yan po ang kahalagang kang asin. Kita man, kumbot na kita na mabuhay sagkod pa man, malaga ang pagsasabuhay niya to kan sa tuyang katungdan na maging asin sa kinaaban. Iya po, asin, preservative. May ikadwa pong serbi ang asin. Ano po yan? Magtataon ng flavor. Imagine kung daing asin, ano kayang lasa kan sa itong mga pagkakan? Siguro maluya, kulang ang sodium. Oh, bako man pong normal iyan. Pagtataga-asinan mo man po, giraray ngayon ang pagkakan mo. Dawa, nag-iiwas ka na maglangkaw ang sa imong blood pressure, pero pag taga-asinan mo mang giraray, ano man nakulang, bako man marhay. So, flavor. Ang asin po, nagtataon ng flavor. Pinaka-basic na ingredient sa pagkakan. Sa Ebanghelyo, inaapo din kita ng mga liwanag kang kinaban. Siguro puzzle po na puzzle pong sabuton na kita mga ilaw kan kinaban. Kasuudma, nag-uulay kami ni Mons. Siyempre, nag-uulay kita sa mga bagay mapapadapit sa tuyang kapalibutan. Sabi niya, kan sa kuyang mga kapanahunan, sa Senado,
pag nag-uurulay, mahiling mo dyan ang mga taong may prinsipyo, may integridad, mahiling mo ang pagkakatoliko, maski sa mga debate, mahiling mo ang kung paano niya pinapahayagan sa iyang paninindugan bilang Katoliko. Pero ngunyan, dahil mo maaraman, kung sisay ang may prinsipyo sa buhay, sisay ang may integridad, yaon daw ang pagmauot na maglingkod o talagang mantinir sa nakan sa indang posisyon. Nakakamundo po na deiklarado, bakong malinaw sa tuya kung ano talaga ang mga prinsipyong pinapahalagahan kan mga namamayo sa satuyang gobyerno. Kaya medyo pag-isipan ta po iyang bagay na iyan. We need models sa satuyang community. Pero daw day nakita maghiling sa sainda. Maghiling kita sa satuyang sa diri, sa satuyang komunidad. Siguro kay puhan na kaya mahalaga po ining BEC, Basic Ecclesial Communities, dahil mabalik kita sa banal na kasuratan, banal na tataramonin mahal na Diyos, na iyoan magigiya sa satuyang oraldo na pagkabuhay. Because before you know it, ang nagtatao na sa nasa imo ning dahilan o nagpapahiro sa imo, iyo itong impluensya kang kinaabahan. Dahil mo aram kung arin ang tama o arin ang sala. Or alaw kang nagsiselfone, dakol informasyon naglalaog sa imo, pero mayo ang Diyos, mayo ang banal na kasuratan, mayong Word of God. Kaya ang sinusunod mo, so sinasabi kang kinaabahan, na dahil ka makakasiguro kung ano yan, preservative, nabubulok o dahil nabubulok. Yan ang mga kaisipan na pwedeng magdara sa tuya sa kapahamakan. Napakahalaga ang inaapo na visibility. Mahiling, sirang sa lampara, dapat mahiling ang karahayan kan ibanghelyo, karahayan kan mga katukdoan kan mahal na Diyos. Kaya ini pong BEC o Saradet na Kristiyanong Komunidad, ini po ang inaapod na neighborhood church, simbahan sa pagtaraid, sa pagtataraid na harong, kapitbahayan. Oh? Kung diyan sa kapitbahayan, na dahil ka mo nagtitirinohan, pero may ka mo nag-iiriwal, sinyal yan na dahil lamang ka mo nagdadangog kang ibanghelyo ning kagurang na magpatawad, mag-promote ning karahayan, bakong ralamangan, iringgitan, bako yan ladawan kan simbahan na iminukna ni Kristo. Kaya sa likod po kang BEC, iyo ang paglalaag kang pagtatauning pagkakataon na ang Diyos magrinar sa satuyang kapalibutan. Mahalaga po na igwa kitang nag-check siguro pagkaaga, chine-check nindo ang ilaw, kung nag-iilaw pa, udto na nag-iilaw pa, minsan nawawalat na nag-iilaw, kay puan ang light check, aga sa kabanggi. Banggi kung madiklom na pero dahil pa nakaon ang ilaw, pagkaaga, i-check kung na-off na, udto na, naglalangkaw. Kaya mahalaga po ang light check. Sa BEC po mahalaga ang light check. Ano kayang marahay na bagay ang satuyang nahiling sa satuyang komunidad? May mga marahay na bagay daw kitang nahiling sa satuyang komunidad na masabitang ilaw, magdadaraning ilaw. Halimbawa, kumusta ang aarapunta kang basura? Kumusta daw, may nahiling daw kitang nagrarabos, nagtatarabangan, tanganing itong nasusulatan na kali, malinig. Oh. Yan po. Magayon, pag nahiling tabagang nagtatarabangan, malinig ang kapilya, malinig ang kapalibutan, mayong drugs, nag-check kung ano dyan sa community ta, baka may naghihilang dyan,
mayong nag-aasikaso. Pag nahiling tang natatabangan ta. Kaya very appropriate po ining enot na pagbasa. Kung naghinandyo po kita sa enot na pagbasa, gikan sa libro ni Propeta Isaías, kung mahiling kang huba, tahubi siya asin, ang sa diri mong laman, dahil mo pagtaguan. Dangan masubang siring sa umagahon ang sa imong liwanag, asin ang sa imong kaumayan, tulos masupang, malakaw sa atubang mo ang sa imong kasuriputan, ang kamurawayan kang kagurangan masunod sa imong likudan. Dangan maapod ka asin ang kagurangan masimbag, mantang maarang ka asin siya masabi, uya ako. Kung halion mo sa tahaw mo ang sakal, ang pagtuldo kan muro asin ang pagtaram ni mga daing data, kung tawan mo nin tinapay ang nagugutom asin ang kalag na nagtitios basugon, masirang sa diklom, ang sa imong ilaw asin ang sa imong dulom, magiging siring sa kaudtuhan. Very appropriate po ining first reading. Pag mangno, pagtaunin tinapay sa nagugutom. Pero kung may kang pakiaram, aram mo na ang sitwasyon, pero may ka lamang na ginibong, maski sadit na bagay o anong pwede mong magibo, mayong pakiaram, yan pinaka-worst na neighborhood po. Worst pong neighborhood iyan. But day naglaladawan kang ilaw na sinasabi. We want to see lights in our little communities. Iyan po ang katuyahan kang saradit na Kristiyanong komunidad. Kaya light check. Ano daw, may liwanag pa daw sa indong palibot? O perming kadikluman na halos gusto mo nang magdulag kung may way lang. Siyempre, light or salt check. Pag-check kang asin. Right now, ano ang mga bagay na daing lasa o mga nalalapa sa satong komunidad? Siguro mga bagay na kamunduan, kawaraning kooperasyon, mga inhustisya, saan kita pwedeng maglaog bilang mga asin na magtataoning lasa sa satuyang komunidad. Hagadon ta mga tugang sa kagurangnan na iwara sa tuyang biyayang inay na isabuhay an sa tuyang pangapudan bilang mga asin kan kinaban, bilang ilaw kan kinaban. Amen. Tindog po kita sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalangkang langit asin daga, Sige Jesu Kristo, aking bugtong yan. kagurangan ka. Nanida muli ka na Espiritu Santo, mundaki Birhen Maria, nasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubo. Uminilig sa mga gadan, ang kagulong adaw, nabuhay liwat hale sa mga gadan, suminakat sa kalangitan. Natutukaw sa too,
ng Diyos amang makakamang. Ale duman mabalik sa pagkuko. Mga buhay, asin mga gada. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay at nin lamang, sa buhay na daing kasagutan. Matukaw po ang gabos para sa rito kan pag-instalar kan mga miyembros SKK Core Group Team Parokya kan Santa Cruz. Ngunyan sa tuyang masasaksihan ang pag-designar asin pag-ako kan katungdan bilang SKK Core Group na magtatabang sa pag-implementar kan saradit na Kristiyanong komunidad sa parokya. Reverendo Padre Albert Aurelio, sa kuyang pinipresentar sa imo ang mga membros kan SKK Group. Evelyn P. Colorado, Catherine Lacson, adini Santa Barbara, Hilda Bachiller, Vilma Clemente, Salvacion Lanyada, Deseline Lagrimas, asin Jesse Royo, haliman sa Santa Barbara Old, Adelaida Parco, Cristina Platilia, Amelita Tataro, Florenia Elevado, Jackie Lubascon, asin Maricar Aliman. Siringman, gikan sa San Jose, Salome Paranyal, Gemalis, Maylin Lainesa, core group po ini. Maylin Lainesa, Josephine Prima, Shirley Habonite, kaibanan sa indong lingkod. Asin man sa tuyang mga padi, Father Albert Aurelio, Father Joseph Apion, asin Father Marlon Tibilen. So sa grupo pong ini, ang magiging gay group coordinator sa parokya, yun po si Brad Elmer Estrado. And then siguro ang iba sa inyo mga lastama, yan si Manay Ume. Consultant po yan sa grupo. Consultant. Dahil siya po ang may mas mahiwas na, as in may igwa na pong experience sa SKK. So, dahil po pwedeng ipagpaliban ining SKK, pangapudan po ini sa gabos, sinda po ang mag-animate kang SKK sa bilog na parokya. Alagad ngunya nagpupuon kita sa Santa Barbara asin San Jose, Pangaraon sa Kabinatagan. Soon, sa barangay po nindo, malaog naman ang SKK. Expect na you will wear yellow. Ako po ang naggibo kang design na ayan. Bako man sa nagmamadalingan akong paggibo kaya, maski pagpili kang color, pero very providential. Yellow, symbol of light. Light, warm. Tapos, sabi ko, tangani makatipid kang logo, dark lang ang ilalaag ko, tanganing duwang color, maradalian, madaling i-turn at magayon po ang combination. Garo dark and light. Sinda ang magiging light sa darkness. Yan ang pangapudan kang SKK.
Oh, the meantime, sila po ang mga animators. Although sa Santa Barbara po, nagpuo na po kita kaya several months or almost 1 year na po na nagtitiripon. And gusto ta na lalo pang ma-intensify iyan with your prayers and with your support. Namumutan mga tugang kay Kristo, kamo na padigdi sa pagpahayagan sa inyong pagmabuot na maglikod sa satuyang parokya. Kamo pinili, bako na paglingkodan, kundi maglingkod na may kapakumbabaan asing kaugmahan. Isabuhay nindo ang bagay na pinapahalagan kan Ebanghelyo ni Kristo. Tanganin na maging mabungaan sa inyong paglingkod. Sa atubang kan banoan ng Diyos, asin sa atubang kan kagurangnan, na nag-apod sa indo, ipahayagtabi nindo ang sa inyong kamautan na iyan, na kamo maglilingkod sa simbahan, na may dalisay na pagkamot. Magsimbag sa lambang paghapot, ang simbag, upo, nanunuga kami. Opo, nanunuga kami. Ano kamo nanunuga na maimbod nindong utubon ang mga katunggan na pinagkatiwala sa indo bilang core group team kan Saradit na Kristiyanong komunidad? Ano kamo nanunuga na magdudusay kan sa indong buhay sa dalisay na paglingkod sa indong komunidad para sa karahayan kan banwaan ng Diyos? Ano kamo nanunuga na maglilingkod tangani na maabot ang misyon asin pangaturugan kan parokya asin kan bilog na simbahan na magkaigwa kan Saradit na Kristiyanong komunidad bilang paagi nin pagiging simbahan? Daron lugon ning kagurangnan sa kapanuan ang mga bagay na sa indong napunan. Amen. Ngunyan, ipapahayag kan mga miyembros kan SKK group team ang panuga sa pag-ako kan sa indang katungdan asin pagmaawot na maglingkod sa Dios asin sa iyang simbahan. Ako, si Elmer Estrado, Pakitaas po ang tuong kamot. na nag-asumir bilang miyembro kan SKK Core Group Team kan Parokya, kan Banal na Cruz, nanunugan sa kong mga tataramon asin gibo, sa kuyang pauurugon asin papagdanayon, ang pakikisumaro sa simbahan, na mauyong buot sa kuyang gigibuhon, ang mga katungdan na pinagkatiwala sa ko, tanganing may pahayag ang Ebanghelyo, asin may padagos ang misyon ng kaligtasan. Sa dalisay na pagmaawot na makapaglingkod, ako nangangako na utubon ini susok sa pinagbubuot kan banal na simbahan sa paagi kan sa iyang mga lehitimong pastor asin sa iyang mga katuwang. Ako nanunuga na sa kuyang susunodon ang gabos na katukdaan asin leyes kan simbahan asin mahinguhan na papagdanayon ang pagkasararo kaiba kan mga pamayo asin otoridad kan simbahan. Tabangan lugod ako ning kagurangnan sa paay kan banal na Biblia na sa kuyang kinaputan ngunyan. Diyos na kagurangnan, tinipon mo kami bilang sa iyong banwaan. Tanganing iharubay ang pagkasaro sa pagtubod, paglamasin pagkamot. Bendisyonin sa mga tugang, orasan sa inang grasya asing kadunungan, udok sa buot na makapaglingkod na may dedikasyon asing kapakumbabaan. Tugutin ang sa mga espiritu magiya sa inang mga gibo, tanganing sinda makapaglingkod din husay sa banwaan ng Diyos. Motoblogon nindaan sinang katungdan bilang sa indang pakisumaro sa misyon ni Kristo asin kan sayang simbahan bilang padi, propeta asin hade. Ini sa mong hinahagad huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen.
Bilang tanda kan sa tong pag-ako sa inda, magpalakpak po kita. Pamibi ni Banwaan. Tiripon sa pagsamba, hagadon ta sa Ama, ang dapat nakusog asing kakayahan na madara niya to ang sayang ilaw sa kinaban. Ang simbag kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan, magbanaag na ilaw sa mga naghihingoa na magsunod sa mga linakawan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing masabotan asin utubon niya to ang satong katungdan na magtabang sa mga dukha asin sa mga daing eerokan bilang mga ilaw sa asin kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang liwanag ni Kristo magbangraw sa satong pakikipagkapwa, asin magin burabod nin ranga sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga nagehelang, an mga mamundo, asin an mga may pusong sawi, makamidbid kan ilaw ni Kristo sa saindang pagsakit, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ako sa kagurangnan kan liwanag, kaugmahan asin katuninongan na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit na Ama, pakusugaan sa mong buot, na lubos na magsarig sa imong aki, tanganing makayaming ibugtag ang gabos sa katibaadan, huli na lamang sa pagtugdas kan sa imong kahadian sa kinaban, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang. Kunin at tanggapin ang alay na ito, na biyaya
Tindog po. Tinatanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagulang sa pagpapala mo. Ng bawat pusong pagkaginibig mo, ako'y nananalig nagmamahal sa'yo. Magpamibig ang mga tugang tanganan sa kos sa indong atang, magkanigong akuon, kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan niya mong Diyos, namimibi kami, na ikang tunay na maghimo kan mga linalang na ini, sa pagtabang sa muyang kaluyahan, magtugot na sinda magin man para sa mo, sakramento nin buhay ni deng kasagkuran, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso, Initaas minas sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos na nakakaligtas, na dani asin minsan sayin magpasalamat kami sa imo kagurangnan, Banal Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran. Ta sa siring na pagkahirak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo ang paratubos man sana, binot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, ang namutan mo sa aki, sa pagkuyog niya binago kami para sa imong mga balaog, na napatimasang ni sa pagkasalang da ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan kay bakang gabos na Angeles sa Santos, napapahayag kami sa imo ning pagtubod, maugmang nagsasabi. Tiklod po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos ng kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaki niya asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing giraray, pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na ansabi, mag-ako ka magabos sa maginom kay ni, tinayang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sindanay natipa na papabulosan, para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon Indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang
Kaya kami nagroromdom ka sa iyong pagkagadan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong makagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdom makagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na akan Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kairas, kan buhay na dahing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, uli sa aki mong Sesu Kristo. Uli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. Patawarin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo. Mga nakakasala sa buyan,
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa balaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas, na sa Yesu Kristo. Siring man ang kamurawayan, Heso Kristo ang kagarangnan ni kanagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinato ko sa Indo. Are paglingaan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, as ipapagkanin ko na siya mapatuninaw as magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you. Tiklod po. Uya ang kordero kan Diyos ay nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Tindog po. Mamibi kita. Diyos, namimibi kami, tawan sa mo ang mga binuot mong magin kairas sa sarong tinapay, nin sarong kalis, na mabuhay na siring, tanganing ginibong saro kay Kristo, nag-uog makaining magdarakan bunga, para sa kaligtasan kan kinaaban. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po. kita. Inot po, igaw po kitang second collection para sa ngunyan pong Domingo iyo ang kapistahan ni Sister Bakita. Ini po, suportan niya to sa Office for Women and Children Protection Program kan sa tuyang Archdiocese. Bago po kang ibang mga announcement, gusto ko pong bigyan tawan ng pagkakataon at sa tuyang bisitang madre gikan sa Missionary Sister Servant of the Word para sa pag-promote kan Catholic Evangelization Magazine na iyo ang saro sa indang apostolado sa paghiras kan Marhay na Bareta. Kaya sa tuya pong i-welcome na sa tuyang bisitang madre. Good morning po. Ako po si Sister Rosie from Missionary Sister Servants of the Word. We are a missionary congregation. We have our mission in Albay Cathedral. One of our apostolates is to spread the Word of God and also to promote this Catholic Evangelization magazine. We have different articles for whole the family, for the youths, for couples. We have comics for the kids tungkol sa Sacrament of Kumpil. And another article says, a biblical look at the vaping epidemic. How we can help our youths of even teenagers who are addicted to vape. And also another article says, susugal ka ba? Masama nga ba ang pagsusugal? What the Catholic Church says about this practice. And another one says, panalangin para maiwasan ang masamang panaginip. Minsan we suffer terror sleeps, so hopefully we can read this prayer before to go to sleep. The magazine po is 60 pesos donation. Hopefully you can bring to your families and evangelize our families through the good readings. Thank you po, Father. Thank you, Sister Rosie. And sinda po mga madre na nakabase sa Legazpi, Diocese of Legazpi. They are Mexicans. Bako po silang Filipino, Mexicans, but they are doing apostolate in Legazpi. So, yan po sa likod ang table para pag nagluwas ka mo, pwede ka mong magbakal. Ikadua po, sa Domingo, sa 15, kan bulan, agigibuan pa ang coronation, kan reyna ng pagkamuot, na sponsored kang Apostleship of Prayer, gigibuan po yan pagkahapon. Ikatulo po, padagos po kita, mapuna po ang papakarhay kan istasyonan sa patio, in preparasyon sa paglaog kang Kwaresma, alagad nangangaipo po kita ning tabang sa mga donantes na pamilya kan istasyonan na magtabang sa pagpakarhay kang nasabing istasyonan sa luwas. Magranin na lang po sa opisina. Ikapat po, Easter Angel, bukas pa po ang pagpalista. Kulang pa po gayud na saro o duwang kandidata sa Easter Angel 2026. Available naman po ang mga envelopes sa satuyang opisina. Lastly, igwa po ning meeting ang Parish Pastoral Council pagkatapos kan misa. Siyempre kaiba po ining satuyang mga bagong ininstulan na mga core group team kang SKK. Mag-attender po kamo kang meeting dahil ang toko po manunungod sa BEC. Iyo po, yan ang tatawang ko ning dakulang panahon sa meeting ang BEC. Si mga nagsiselebrar po kang kumpleanyo, magrani po digdi sa inutan para sa pag-bendisyon. Birthday celebrants. Dahil na po magsupog, magrani po sa inutan. Asin matindog na po ang gabos. Tindog po.
Bendisyon para sa nagse-celebrate kang kumpleanyo. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na oy sa kinaaban, dinudulot niya mo ang sampas sa salaw si pag-uma para sa imong regalo ng buhay. Hinanyugan sa mong pamibi para sa matugang niya mo nagse-celebrate kan sa inang kumpleanyo. As nagpapasalamat sa regalo ng buhay sa pamilya. Sangkuban mo sila kan sa iyong presensya, sa iyong grasya. Tanganing padagos silang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda sa iyong pakabanala, siring man ang sa inang pamilya. Irayo mo sinda sa tentasyon. Kailangan asin anuman na katibaadan, tanganing dani sila makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Dios sa makakamhan, anama, asin ang aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapusan misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.